Bonjour à tous, je m'appelle Véronique, je suis infirmière clinicienne. Bienvenue à cette balado-diffusion sur l'auscultation cardiaque. Au cours de cette vidéo, il vous sera possible de reconnaître les différents points d'auscultation cardiaque, de classifier les différents types de bruits cardiaques, ainsi que d'expliquer la provenance des différents bruits cardiaques. Au cours de cette vidéo, nous ferons un bref rappel sur la circulation sanguine du cœur. Nous verrons les points d'auscultation cardiaque ainsi que les différents bruits cardiaques. Tout d'abord, voici un bref rappel de la circulation cardiaque. Le sang veineux non oxygéné quitte la circulation systémique veineuse pour atteindre l'oreillette droite. Ce sang transite vers le ventricule droit par la valve tricuspide. Ensuite, par la valve pulmonaire, le sang traverse le ventricule droit et rejoint les poumons afin de se faire réoxygéner par l'oxygène que nous respirons. Ce sang tout neuf rejoint alors l'oreillette gauche. Par la suite, le sang traverse l'oreillette gauche vers le ventricule gauche par la valve mitrale. Ce sang est ensuite poussé dans la circulation artérielle systémique par l'aorte et passe donc à travers la valve aortique. Retenez bien ces valves, car elles jouent un rôle important dans les bruits cardiaques. Afin de réaliser une auscultation cardiaque pour entendre les différents bruits cardiaques, il faut repérer 4 points d'auscultation. Ces 4 points se divisent en 4 foyers. Avant de vous pratiquer, n'oubliez pas de compter les côtes de votre collègue afin de bien situer les repères anatomiques. Le foyer aortique est situé au niveau du deuxième espace intercostal droit. Le foyer pulmonaire est situé au niveau du deuxième espace intercostal gauche. Le foyer de la valve tricuspide est situé au bord inférieur gauche du sternum. Et le foyer mitral est situé au niveau du cinquième espace intercostal gauche à l'intérieur de la ligne médioclaviculaire. Une fois que vous aurez placé votre stéthoscope sur ces 4 points d'auscultation, il vous sera possible d'entendre 2, 3 ou 4 bruits. Il y a également possibilité d'entendre des souffles cardiaques, mais cette vidéo ne se concentrera que sur le B1, le B2, le B3 et le B4. Le bruit B1 correspond à la fermeture des valves tricuspides et mitrales. Le B1 est plus fort à l'apex du cœur. Le bruit B2 correspond à la fermeture des valves aortiques et pulmonaires. Le bruit B2 est plus fort à la base du cœur. Écoutons le B1 et le B2 d'un cœur en santé. Le B3 survient après le B2. Il est causé par une vibration audible due au remplissage anormal des ventricules, souvent causée par une dysfonction ventriculaire comme l'insuffisance cardiaque. On peut entendre le B3 tout de suite après le B2 comme ici. On compare souvent l'écoute du B3 à la décortication du mot Kentucky. Écoutons ensemble. Le B4 est causé par une contraction auriculaire à la fin de la diastole. Dans le cas où on entendrait un B4, les ventricules sont résistants au remplissage. Ainsi, cette contraction des oreillettes qui pousse le sang vers les ventricules cause des vibrations qui sont responsables du B4. Par exemple, on pourrait entendre ce bruit dans certains cas d'hypertension artérielle ou dans certains cas d'épaississement pathologique des ventricules. À noter que le B4 est mieux entendu avec la cloche du stéthoscope. On peut entendre le B4 avant le B1. On compare souvent l'écoute du B4 à la décortication du mot Tennessee. Écoutons ensemble. En bref, rappelez-vous qu'il y a 4 points d'auscultation cardiaque. Il y a deux bruits audibles normaux, soit le B1 et le B2, et 2 bruits cardiaques anormaux, soit le B3 et le B4. Lorsque vous entendez ces bruits, assurez-vous que le patient a déjà eu une investigation cardiaque.
Merci de votre écoute et maintenant à votre tour de jouer.